paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kita manday ti barangay nga idadauluwam Enteng. Kita agmat. Kat anya ti makikita. Ado ti gumatgatang ititirsi na ni kagawad ko na. Ne, ada pa iti ni Paribadong. Oh! Wan, kat adda ijay nga agin inumanan iti arak. Na. Un nga rin. Kan, ninsa marituyang, di mapan iti ayan na. Nene, nakaigam iti pangor. Ay, sus! Pangusaran na iti pangaw. Kita Ay. Inlayat nan ka ni Paribadong. Ay, sos. Ay. Imbag. Tanalisyan ni Paribadong je pangor ni Marituyan. Ay, panguran naman ay. Malisyan na gata. Ay, sos. Napigsa pangor day ta. Ay, sigurado ang mabukulan ni Paribadong. Nalaing ni Paribadong. Nalisyan naman din. Wan. Katnay. Marayan ni Paribadong. Ha? Sinurot ni Marituyan. Kinamat danay. Kat, anya ngay nga ro ti aramidam, Enteng. Katawa? Nagmayat abuya inti pa nagkinamat da. Ay, sige pare! Parta kam ti tumare! Tapno saan nakaama pang ornituyang mao? Ay, sus! In-enjoy ang matan abuy-buyaan ida. Ha? Kitno nagmayat abuya inti pa nagkinamat da. Nay, no kumatanapan mo inanawa ida. Ay, nasaysaya at pa'y kuma, ngam tikat katawam ida. Ayun anya, ay isak kayam ti kapitan. Ay, inakman anawaan ida. Unay katay jayon nga inkaing. Ay, masapol nga ipalagip ti aramidan na. Ida, inakaganawa. Ay, anawa, ida. Angel! Papanam! Ay, inakanawa inda Paribadong kun Marituyang. Pakawan ti agan anawan usak lang. Ha? Jak kaya ti mapangaur. Yay. Sapay naglukmag ti binalsig nga ikamkamat ni nanatuyang kinitata ba daw? Ay, anya. Musika nga ti mapangurang kail. Ang mga nagbalin kantulangin nga alalya. Ha? Nung ay, kwa, kastoy. Sikati mapanaganawa. Ay, kayat nga isakripisyo ti biyagkaw. Jakpay ng asawa. Sos. Makamatan san ni Marituyang ni Paribadong. Sos, mapangur na ng kain. Apay ngay, tasaan mo't ang mapanaganawan ni Enteng kada Paribadong kan Marituyang. Mas dawak nakatakder matlaang kanigay sirok ti bayabas. Kunak numapan na anawaan ida. Unay mo't ngamin dagiti tanod, tamabutang damot nga ganawa. Ay, aguray man, tasyak man laangan ti mga nawa kadakwada. Sikan? Ay, katuwanan Mala, agan an naggawan. Ay, narigat ti mapangaw. Makamatan ka lang, Badaong talaga apang-tanguran ka. Ay, nabandog ako doyan. Gusto nga mino na. Hindi na akong kamatay. Day talagin ninong aramidam. Ginakdengdenggad. Ay, gusto ko madaytan. Maribanang, apay nga da ka ditoy. Ay na, umay kayo anawaan Ay, agyaman ak maribanang. Tay may ka naganawa. Saan ka nga aganawa, Maray? Talaga apang urak ni Badaong. Igisok na ito ilaylayat ko abinasay. Ay, saanan, Maray? Bayamon. Kay, di mo nga min sumardeng nga aginaw. No anawaag, ikarkaro naman. Ay, santo pa'y ngaungtan ni Maribanang ni Parintay. Si Kantulaki, day. Walag pa'y sumaray. Apay adi mo ungtan ni Kapitan, kat kanayon mo't nga gininaw. Ay na, Marituyang, nauma akon nga agong unget. Iso abay-bay akon. Ay, mauman tulat ta. Nangag mo day tatuyag. Sigala nga minti umanungit kahit. Ay. Ala,
Ibatamon day tapang urmo, Maray. Kano ilaylayat ka? Ay, ibatam nga rudain. Di mo ayan ang nagtimbaga ni Maribanang. Ibatamon. Tamapan ka man na naginaw. Ay, saan ay? Agawid tan. Anyalaki dyan. Ay, ikaman gumatang iti arak, tagsyat ta dito'y balay, kwaraw. Unang kail. Inted kon, di gatag mau. At dan dito yung bulusak ang kail. Ikan, tayo sa ganak ti lamisan apagsyatan ta. Dito yung ruwar ti balayo ti paginuman ta ang kail. Man ano kuma? Angam, makita data dagiti tao. Anya kuman no makita da. Dito laden da ka. Ha? Kapitan ka nga ginainaw. Ay, una niya. Saan na balik? Ingka gumatangan. Nagadumot ti imbagamot. Naglakam nga inanawa ni Marituyang, Maray. Bilibak banken ka. Ay, katuwan, Maray. Rumbang laang nga agbilib ka kanyak. Uray italaan. Anya aya ti inaramid mo. Kunak laang husto na itan, Marituyang. Kat, saan na pa'y nga imbabaadagos jepang or? wen ta nakitak nga inlayat na kanikaba dong. Kinasaritak pa'y matan na imbag Sumuko kan kunam kumaa. At imbaba na matan jepang urna. Tultuladan nga min ni kabadong ni Kapitan. Kasanaw, kat makitkita na nga min ni Kapitan nga agin inom ijerwar ti balayaw. Gawad, kumatangak man. Nakitak anaggapo ka di tabalay. Ni kadiinteng tinagpagatang ka. Unantay. Anya nga'y tigatangam. Arak ti pagpagatang ni ang galinteng. Arak! Agsango kami manen nga agi numidirwar ti balayaw. Kasta ti kunana, kwano? Ay, iso ti tultuladan dagiti taktao. Ay, mamarta ka, Kapitan. Maray, siyak man ti pang tedam iti dayta nga arak. Ay, saan siya, kagawad. Siyak! Ta siyak ti magiawid iti dayta nga arak. Sus, dagas ka nang gay. Ay, nagbayag ka dya arakay na. Sa di nung nga tinapan naggatangan ti imbaon ka. Oh, inteng? Aduyan, jay ururayam nga arak. Banang. Idisukon dito'y lamisaan, Apay asikang di nangala. Apay, di mo kaya't asyak ti kasangom nga aginom? Ha? Saan? Jakit? Apay, di mo kaya't. Itatalang agsango nga aginom. Di mo pa'y kayat. I don't like nga ron. Ay manipod ita. No aginom ka, siya kon ti kasangom nga aginom. Ha? Awanan sa bali. Uray awan agin inom. Mabit lang inakalaan jay pulutan ta. Anya apulutan ti bagbagam. Aguray ka ngamin mabit lang inteng. Mutemok analuto apulutan iti kusina. Kanya nga tiyalaan na apulutan. Aduyan tay pulutan ta. Ha? Inteng. Dahil ti bagbagam apulutan. Dua abalunat. Anapan ko inala ijay kadaanan alakasa. Ha? Iparabaw ko dito yung lamisaan, Ay. Saan? Ayaw kong uminom. You don't like? Yes. Come. Inteng. Kuwa. Jak kayat ko naklangaro dahil. Di nakpilitan ta, jak kayat ti aksyon. Parintay. Sika magayang paray. Apay? Kaya't magtaginom ta paray. Ha? Kuwa. Saan pa'y? Ngamin. Saan pa'y nga indulin ni Banang dagiti dua abalunat na iti balay? Kanya, kaputeng mau. Sika mamiti makaraman iti baot ti balunat.
Sapay dua pa'y mit. Pitno ka na yun ka mo nga gininom medyo sangwanan ti balayo pare. Kuha, hindi dayta. Saan nitan, pare? Ay, nagbalbalyo kan. Balo na tenak nga raw ni Banang. Sa bagay, uray siya pare. Nituyang ko, pumang urmut itan. Ha? Sapay uray na lay, kamat kanya. Ay, imungot mo ten dagiti asawa ta paray. Awan nga rin ti maaya ba ako na nga ginom no kasta. Kunan ni Banang, anas kan nga isardeng ko kanon ti agsyan. Tano saan ka ite? Ay, Kanya kay ti mapasamag pare. balo na tenak sus, agawin dakon pare. Ha? Sus ni. Apay, anyo tinakitan? Ni Banang da dyan nakataktar. Nakabanik kas ida ayan tiri daw me. Ne, Eh, isumangal pa iso pare. mumuten no anya ti ilim-limeng na itilikudan na. Ha? Kanya ka dito pare. Dagiti dua abalunat. Ay kitagawid ka nga ruti na. Pasado alas 5. Apay nga itakala nga nagawid. Orasan pa ti panagawid kun. Ay katun, No, nagistorya kami labiit ni pare Badaw. inawis mo manan nga ginom kayo? Ha? Ay, isukat ti mga wawis kanyak nga agsyat kami Kahit nagmayat ka mo't adagaws? Saan? Kunak adya kun agin inom. Wala. Taday tamot titungtung anta. Una, isumot ti masurot. Rombang lang asurutem. Ha? Ipakitam kadagiti kabarangayam asika ket pagwadan a kapitan. Na, Ipakitam dagiti nasayaat nga aramid. Tapno tuladen da ka. isumot ti aramidek. Ngam no ipakitam amamartek ka agbartek met dagiti kabarangayam. Na, No ipakitam anagagat ka, syempre, gumagat met dagiti kabarangayam. DJ lang matgayam ti ipamiting ni Kapitan. Kunaklakit din no anya. Anya ti impamiting na maray. Ay, agagat kami kanaw akagawad. Tapno tuladen da kami dagiti tattao. Katuwan mo naman. No nasadot kami kano nga opisyal, di siyempre sadot mat dagiti tattao. Pudnaw maray. Aglinis kami kano diti aglawlaw ti barangay. Kahit ni Kapitan ngay, anya ti aramidin na. Diya ka mo akin kwa na. No iso ti makita mi ngagsadot-sadot, ay pasagidad mi Alangan abagaan na kami nga gagat, idento ta isaw kat sadot. Apay da ito walis kindas panang gail. yaw awat ko nga raw. Apay ngayon awat mo kanya. Na, Diyak maawatan. ito nagkapoy kanta, di mo maawatan dayta. Nagrigat nga rod nga awatan. Di kahit nasawan, kahit ayabam dagiti kakaduam, taglinis kayo iti kalsada. Ay, kasday gayam ti kahit nasawan ang gail. Ay, ikaki din. Aldawid. Pasapol nga itangag malamkit malinisan, tigit ti kalsada. Matong palang gail. Kung namadlan asino da kagagitan da gitatanod. Apay aya. Kundi walis da dita igit iti kalsada. Kat marugitan tumot lang. Apay ngamin ang marugitan. Kawuda, tamapanak tumot agiwara. Ibalang kunto da kita basura dita igit iti kalsada tuyang. Taapay ngamin nga ramidum dayta. Ay, unay kan ba daw laklakayan kan? Di ka lamabain. Kita alinlinisan dagiti tanaw. Mapan mo ki dirugitanan. Kung kunak lang. Anya, kiti pa ng kuskusila mo kanya ko na ya. Imbis kit di amapan mo idatulungan. Yakto pa'y makita ni parenting aglinis. Mapanaki din tumulak. Apay, asino day ta tinangdanam ang nakakalugong ang nakasweater nga agmulmula di ta arubayan niya umaray. Nienteng day tamare. Ada ayamot pagtangdan ko. Ay, ni Kapitan Dayta. Nay,
nakalagip man nga agmula. Kasano kat nagnginamutan tinatang ita. Iso na panunot na nga agmula-mula. Ay tulad at matngarod Iso nga umay ko igatangan iti merienda na, maray. Tagim magat anagmula. Ay wunmat igatangam iti merienda na. Inton bigat, linisak to mo da iti arubayak. Tagmulak man mat iti natag. Badaw! Sa dino tiyayan maaw. Adak dito, Ruan. Anya ter aramidam dita. Na, parparutam mo, dagitaruaw. Tultuladik lang ni Parinteng. Nagkalugungat, kan nagswiterak. Tano sanak ang umisay. Wan, nakita kat ni Kapitan Idikalman dita arubayan da. Mula man itinateng da ito arubayan tatuya. Ay ka nagsaya atan ba daw? Agtarakenak iti adu amanaw. Pataw, kaldeng, kan gumatangag tupay iti ilipantay. Tilay bagbagamag. Itag manwa sino ti mas ado ti kabailan na nga imula. Siyak, wano ni Parinteng. Oh, kita manday ti barangay tayo, Inteng. Anya ti makita. Ay, nalinis ti aglawlaw. Ken naurnos, ken nalinis ti barangay. Awanen ti makita nga agbarbarteg. Ta saan ka matan nga agbarbarteg. An mo mati arak ke Virgin na ti health. Katuan mata. Oh, di awanen ti makitam atuyang amang kamkamat ken ni badong na iti pangor. Nauli mo kan ti barangay tayo dungaw. Nauli mo gayam ti kapitan asaan na kayat ti gulo. Kat, nasibugamon dagiti mulam anatang? Anya? Oh, nay, kita man ni kumparim abadong. Agsibsibog iti mula na, ija arubayan da. Ay, inununaan na ko na. Duadamot ka ni Marituyang agsibsibog. Ay, umay ka may, tulungan nak. Nuwan, duata nga agsibog, intay. No nasaya at ti opisyan iti barangay, sigurado asumaya at mat dagiti bumarangay. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, unay katikawos mon, Enteng. Kita amat ano agkaparis ti polo kan pantalon mo. Di tamot la barangay hall ti papanak. Kumaano mapanak iti may sa aparte. Saan met nga raw? Ay, uray man. Masapol nga agbagay met ate isuot mo. Adula amin. Anya kumangay no saan nga agbagay. Inakit din iti barangay hall. Ay, di mo ammo ti paisuro. Nagbalin ka mo tin ama nagdilaw. Saan ka mo't asigod akasta? Adalain natin daram asiminar, kasta kan. Ay, siyempre adda nga rod na adal ko. Di i-apply ko may.
Di mo ka di madlaw tinagbaliwan ni Mariba ng Maray. Di ka di kinalaing na nga agdillaw, Maray. Un nga rod Maray, nauyaw pa'y. Dinilaw na dagiti naka-display alakog. Nabayag na kastoy tilakog. Apay ko mapabaliwan na. Idi imay ijay balay. Dilawon na ti pan nakaurnos dagiti tugaw may. Jayla kumamot sa alas da at ipakibyangan na. Awan lat di na madmadlaw. Ni ko makwarog at ibiyangan na. Isuro na no kasano nga agaram no talaga mula ang analaing. Day taman ti ibagata. No umay tumanin agdillaw dito. Wan man nga agpay sumaray. Ayun gayam. Adda kanumot si Mangpag akasinsin ni Kwaraw. Un nga rod ka no, Maray. Ide, lalaki ti simbang pag. Ita, babae manan. Ala ni Manong Kwarog, kaslada diferensya na. Amom ka diti kaya't asawan ti diferensya? Wala, Manong. Anya ti awag mo iti umis-isam nga awan gapgapo na. Ada kurkurang na. Apay ka day? Anya ti awag mo iti taong agmay-maysa kat umis-isam. Ada diferensya na. Kasta kay tay, Manong Kwarog. Nasiputak nga umis-isam ka. Sa asawang matlen. Umis-isam makayamay. Uy, madigagululbon, Manong. Nakita ka nga umis-isam. Saan ko namkit din? Anya nga rutis isamam itay. Lupod no nga awan diferensya, malaman? At dala na lagip ka, isong imisa mat. Ewan kayam lang. Ibaon ka nga aglaba ka dagiti murang ko, Anya? Apay akud-kud-kudem day taulom. Akaslada pakasurunam. Awanan tay. Siniriban naklang amin itay ti ubeng. Siniriban? May salaang nga ubeng, siniriban na ka. Kas jay namot day jay nga ubeng. Kas lagpampanunot abakbakitan. Ay, si kakit di mo. Ay, nalalaing pa'y nga rodya ubeng, ngamsi ka. Anya nga min ayaday jay. Saan yun nga amuain? Sakto manan ti dilawan niyaw. Ay, sa balyam nga min titabas day tarupam. Tapno makaasawa kan. Apay, lupaut ang mabalin at abasan. Ayusem, ti kayat ko asawan. Agpapukis, kan agsukat ka. Ay, nagalas nga min day ta itsuram. Iso nga awan mailawan ken ka, abalasan. Makakita to lang itisan niyata. Di kaya mamawan tay. Payod mo pailaan. Umadayon tisan niyata. Nalabas ka matantay. Apay, anya nga minti payod ko aya. Kasano? Agat mo maka. Nakasukat ka mo't, Manong. Amok ti papanam. Sa dino ti amo mapapanak. Nangag ko ti saritaan nyo iti lalaki. Akadwaon na ka ama panagaram. Apay aya makibibiyang kay ti saritaan dagiti addanakam na. Adda ka din nakam mo, Manong Kwarog. Anya day ta sa lugsud mo. Pagawidan kay di balay yun no kastamlang. Kunak mo si Kati agawit iji balay mo, Manong. Di ka man si kang ubeng. Inton kwan, di kay ikan iti kwartam. Sigud mo tadi nakikikan iti kwarta. Una, takanayon nakmat akontrain. Awan kwartam kiti iso ti amok. Ay, panawan ka man langay. Imbag ta nagranata iti sango ti tiyangge, Chep. Kaduan na ka di bagbagak apapananta. Ay, kay wala, Chep. Kakaisuna, saan ko pa'y nga amuti ibagbaga mabalasang? Intay ton madamdama. Ngam sakbay na. Paayusan tapay itinasangir ti karabu kubta tapno mayat. Ay, Chep.
Ipudnom ka ditirik namon, iti bagbagam abalasang. Ipudnok to ayon ton mapanta. Ay, di mo pa ipudnaw? Sanpay. May metnod da ka. Na. Na naturtured ka mang ibaga. Kaya't mo sa win... Siyak ti mangyari para kang ka? Wen kumausip. Ay! Imbag kan ka atawang babain mo. Na, si kamay, tay bagam nga awang babaeng ko. Ah, rabak ko kadilaang usip. Saan ka man nagbabain, ti kaya't ko asawan. Kapay day tarupam, kaslamot ada kasurun mo. Nagpakaduha ngamin kini usip. Napan ko inaram di balasa nga kaya't ko ngarmain. Kate, Isumot tinangaram di balasa. ay, saan mo mapabasol di taaw? No agkurso na damot iti balasa nga ibagbagam. Ang agure ka, kasanok ti panakisango ti balasa kada kayaw. Jak man amo dahi di atao angkal. Naa, Naragsak mo't amakisarsarita kini usip. hay? Ang mga no damot pa naggusto na kani usay. Dakla nagtagtagarin tamabainak. Huh? Ngamiti ka ungga. Makadandano ka kini usip. Naa. Anya ka dito inaramid mo kini ko araw ka. Takas lakagura na kausay. Basol ko kaday. Nagpada kami nga agduyos iti balasang na natuyang. No kasta. Babae ti makagapaw. Siguro. Inawis naktumay tanapan iti balay ti balasang. Nagkuyog kayo anapan. Way na natuyang. Saan mga tagtagarin ni Chip Karaw? Siyak mo ti makisasaw iti balasang. Idi agawid kami ka di na makasasaon. No kasta. Sigurado aday ta tinagsakitan tinakam-nakan ka. Kasanaw, kat agawam magayam ti armon na kuma. Kasano ko nagpintas mo ngamin? Iso kurso na da mutten na. Asino ay aday ta abalasang? Sa nga ili mo da ba kahuana? Anya ka di tinagan ti balasang akurso na dam. Sanday angkal. Ha? Apay ka day. Ay? Sandigayam tinagan na day taasan yata. Ay, na beautiful mutla. Agduyo sa kaya, no sana beauty paul. Ay, sus! Ay, siya kumati kinadwam. Tapno sigura daw. Sa bali nga minti ang kakinadkanwa. Jakmat ngamin amaw. Uligan nakgayam day jay nga usay. Ay, saan mo ang mapabasol ta padamot abaraw? Tinas ka nita. Ipakita manapudno ka. Tapno si katipilyan ti palasang. Kasjay! Kanya ngay di aramida kang kay. Kwa, mapantanto iti balay da. Kasaritan. Tapno maalukoy mo ang mangayat kan ka. Ay, wan man nga rodang kay. Ipakitak iti day jay nga usay. Analalay nga kagaram ngam isaw. Ay, wala! Saan ka nga agsansanoong dita? Apay, anak ka panimid ka. Kasla na unag ti pampanunutam Talaga na unagantay. Saan ko ang makalay? Anya. Ay, awan lat di mo masasao. Ay, anya ti parikot, tasulbarag. Nalaingak amang sulbar iti parikot kay. Kanya kay nga ron ti aramida. Tapnumayat nakti balasang antay. Kilati sakpay ti balasag. No maibagay kan ka, wano saan. Ha? Apay nga kasi ka ti mangkilati santay. Sak mo ti mga asawa no bilang, sana si ka. Ay, tapno makita ka. No maibagay matlaang para kan ka. Dakat kasta nantay. No ayat ti pagsasaritaan, ti masak nanti agpilay, saan ka ta sa balay. Kasano no saan anasaya at para kan ka. Awan to ti pabasulek, do ti sakmut lang nga nagpilay, antay. Anya ka di ti pampanunutan pa ng dungaw.
Ay, jay man imbaga ni Kuwarog, Inteng. No asino ka no ti mga asawa, iso ti agpili. Ay, correct Sana mabalinti sa bali nga agpili. Iso nga ron ti mga asawa, di iso ti agpili. Saan ka di amay mayat? No kilaktisek pa nga umuna di babae. Ay, masapol nga aginayat ti dua amasatnan. Sakbay nga agasawa da. No ada ayat iti nagbaetan da. Dinaragsak da adwa. Kas jay ba nang? Saan nga indiktar ti sa bali? Ang may mayat. No adata amang kita no asino ti asawaan na. Kasano ang makita mo no pilip di namat ay ayatay. Kasano, no saan ko akayat jay kayat na. Apa sikati mga sawa ta sikati agpilay? Ay, ang mga ngamin no makapili iti saan arumbang. Kasano kumamit nga amom ti rumbang para kan ko na. Di mo mat ammo ti babae. Adda ka di gatang, Maray. Ay awan, Maray. Imayak lang agtugtugaw dito, oy. Nabayag basitan adi kain may, Maray. Win nga road. Ngamnay. Saan ka di amay mayat jay imbagak nga urnusem dagita lakom? Lating itag. Ngam kasta mo ti kayat ka, Maray. Siya ti mangkit kita nga inaldaw. Iso ati kayat ko ti masuraw. Saan kat ati kayat ti sa balay? Kumusta ko, Maray? Long time no maritais. Nay, mayat matikutiks mo, Maray. Ang may mayat no nalabasit. Saan kat agrain? Kayat ko ti grain, Maray. Iso nga iso ti pinilay. Yakmat kurso na dati nalabasay. Ay kunada nga rudag. No asino ti mangiso isaw ti agpilay. Correct. Sige. Mapanak pa'y. Lola Banang, saan mabagbagay ti misuot mo? Adayamot maibagay ang misuot. Kunani nanang ko, nga awan ka no ti maibagay ang misuot. Iso ama di ti nakamisuot. Kadaras abo makat. Madi ka di ti itsurak no nakamisuotak. Wala, Lola. Nagpintas ka. No saan ka nakamisuot? Ay, maray awak ken ka nga ubeng. Sige, tasaan ako nga agmisuot. Oh, kita nyo. Bagbagay yun ti umisam. Damagik man, Lola. Apay nga min anak kami suot kayo itay. Ay, kwa. Dagiti nga min kukumarek. Isursurok ida. Angam kunada ati kano kayat dati masurot. Saan kat ati kayat ko? No si kakyat da kayat na. Ngam iparit ti sa bali. Anya ti surotam. Jay kayat mo? Wano kayat ti sa bali. Apay ngay asyak matan ti pagdamagam. Katwan alola. Tirik nam. Kat isumat tirik nada. Nadamag mo ka diti na pasamak. Hindi balay da bakit huwa na? Ti balay nagdagusan ti napintas a balasang angkay. Uwit ka anakan. Ma'am, ada ka no simang pet ijay alalaki. Painuad da simang pet a lalaki. Ti ka no lalaki, kat asawa ka no da jay asandi. Day poon nga iti, nangguraam ka ni Usay. Anya? Pudno ka di day tangkal. Ay, pudno ata napasamak nga rod. Indala jay lalaki ni Sandy. Inyawid na kanon ijay lugar da. Awan nga rod ni Sandy ijay balay da nanahwanan angkal. Inkanto kita intap no mapnek ka. Naglokon nga iti jay asanday. Apay di na imbagbagang at dagayam asawanan. Apay di na magmao nga da asawa na, di na pan kayo iji balay da. Sana angkal. Balagayam. Ang alangan mo't
Ano danunan mi di balay da kat damdamagak kitay no adda asawa maadeng kuna? Ay, wunan niya. Ay, day ta kating kadamdamagan nga agpaisot. Kababain to the people. Kit, nadamag mo ka din tinapasamak? Nampasamak Tingay po tinangguram kanyak. Ay, pasensya Chip. Ang damot gayam asawa day di asanday. Mayat ti pan nakisango na idinapanta. Hanggang addamot gayam sikrito na. Isa, awanan tayo di abalasang. Ay, isaan kayang abalasang? Tada asawa na. Kaano nga tamanin nga da maisaro nga balasang dito'y lugar tayo? Sakbay nga armam to ti may sa abalasang, Chip. Uno, babae. Damagam pa nga umuna. No, adda asawa na uno awan. Huwag nga raw. Nailawaan ta iti kinapintas na. Kwarog, adda ka no babae asa nga ilin ni Maria di taamyanan. Amang ano'y bagamanan nakilatisam nga umuna. Sakbay nga ipaarim mo kanya kantay. Ay saanen, adda kan amang kilates. Amang ano ti kayat ko, kat saan mo mat akayat? Itamang pa yan tay. Idi ka labas, numabalain, ti kayat mo lang ti masuraut. Agpaiso tinaibagan ni Lin. No asino ti mangisuot, iso ti rumbang nga agpili. Iso anadlaw ko nga imadayo dagiti ko kumarek. Ta ipapilit ko ti kayat ko, no adda makitak nga aramidan da. Tunggal tao, anda bukod na pagisman kan pagayatan. Respetuan tayo dayta, anday. Pudno dayta, Kwarog. Ay, mapanak to, kadagiti ko kumarek. Kat agkidawak iti pasensya kadakwada. Ken baliwak ti kababalin ko amang ipapilit iti kayat ko. Ay nanabanang. No asino kano ti mangisuot, iso ti agpili. Saan adiktaran? Sakbay ngagdilaw ka, kita ang paitabagim sakbay at ibagiti sa bali. Ngam sakbay na kaya't may manakablaawan itinaragsak a panagkasangay ni J.R. Lanuza di Tadingras, Ilocos Norte. Happy birthday, J.R. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabali kay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Putlay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Kapitan Enteng. Anya ka di day tay sur-sur-surmaw, taadumot ababasit akartaon. Ay nanana, aglaklakwak iti pagpapintas. Epektibo dagitoy. So magmamano lang, aldaw nga agaramat ka. Makita mo ang tinapintas a resultana. Agpaiso ka di apo mintasak no aramatak dagita pagpapintas. Nana, ilakukit din no sana punno ti bagbagak.
Adun, tinakapadas. Padasin nyo. Tapno mapanagnakan nyo ti ibagbagat. Imbagam day ta. Ang awan pa'y mo't kwarta kita. Mabalay nga utangay. Mabalin mat nana. Manayunan ti presyo na. Tautang kat nga rod. Ngumina kasta kaday. Tautang. Saan ko man ang manayunan ti presyo na? Talaga akasta, nana. Saan ka di ano umutang ka? Kat adamat interest na? Sige nga raw. Alaak day ta may sasay. Inton mayat ti resulta na, mangalaak tumanang. Ay, anya ka di day ta ilsangpot, maubana. Ay, pagpapintas. Tapno saan mo't ngaglang nga da tao abakbaketan. May mayat mo't laeng no asikasuan ti bagi. Una, tapno di da ibaga abakbakitan ti asawa. Ay, kastaman ti kayat ko ken ka, Inteng. Saan mo nga iparit ngagpapintasak mat? Kayat ko ano ibagadaan na pintas ti asawa. Ngayon ta ibagada alusyak. Apay, adda ka din nakaibaga alos siyang ti asawam? Awan pa'y matkit di. Ngamno saan ko siguro atar taripatwan ti bagik. Amangan no addan nang ibaga alos siyang ti asawam. Nay, anya tararamidam di tarupam tuya. Anya da tayo pulpulagid mo. Ay sos, di ka man nagbalin nga ignorante ba daw? Ipakitam laabang kag ti amom. Anya da tararamidam maya. Adda nga rod maited na king kaday ta. Adan to napintasak to. Ibagadan to napintas to'y asawam. Mabalin nakton nga isalip iti beauty contest dagiti babakag. Adda yamot beauty contest mo ti babakay. Wala di ka malawlawat, mate. Ay na, kontrabida kay ti biyag ko. Di nakpay suportaran mo't kadagiti kayat ko. Ibagbagak lang mo ti pudno. Kaanaw nga da pasalay. Katinton pesta ti kabildatan Aya, kaano kay day ta? Agtagtagainap ka maday. Maray, adda kamot dito iteresena. Di ka kadisimurot ka ni badong mo, ijay bangkagyo? Saan, Maray? Tamadadaal to'y ping-ping ko alimapsa. Kita akmat ta ibagbagam alimapsat aping-ping mo. Kas makita mo't Maray, pimudaw. Saan ka na? Wen mat ngagpaisaw. Ay, imbag ata saan nga agungot ni badong mo? No di mo mapantulungan. Nagpambarak tapno sa anak ang makasuraw. Inaldaw ka day ngagpambar ka? Ibagak nga daramido. Wano, adda na sakit ka. Ay, kaasimot nga rod ni pari badong. No kasta ti aramidam marituyan. Nay, adamit nagbaliwan tarupa ma. Mano nga yan, tinagastos mo dita. Awan, tinagastos ko. Tutlaang taramatan ba daw? Anya ti kayat mo sa wine? Inutang ka. No saan nga epektiba? Saan ko nabayadan? Aya, itatada nagbaliwan tarupa, di mo ka di bayadan ay. Kat makitan to, ano da pagbayad ka? Ay, garaw mo manayin ti kinatiwad mo nga agbayad tuyang. Saan ko mat apinilit nga inutang? Wen ang minusar mo. Ayan na nga iti konsensya. Nakamisuot mo tanagga po iti balay o taglaklako iti pagpapintas na natuyang. Ay, jakman amoy ti day atao. Umay naksingiran kat awan mo't kwarta. Isumat lagaya man nakamisuot, tadi kay nagbayan. Into na da kwarta, sakon to bayadan. Nandiyak kag kamalay.
pagpapintas ti inalayo kan kuan nana. Ay, Violet, awan ka diti madlaw mo kanya. Nan, tamingmingan kayo man. Nay, pimu daw kayo mat nana. Pimintas kayo. Ay, agyaman nak, Violet. Tamadlaw mo tinagbaliwan tilanga. Puminpintas ka mo't maray, anya ka di ti araramatam. Di man inutang ko iti may naglako dito iti pagpapintas, maray. Jay ka din ang ibaga, ana ornong ti utang mau. Na, nagloko a babaeng. Tapay ngay warwaras na nga adda utang ka. Inton masurunak saan ko abay bayadan. Ay, madimot amaray, no utang, bayadan. Nagbayad aktuan no adda kwarta. Ngam no awan pay. Kanya nga iti pagbayad ka. Apay ngamin nga inutang mo. May mayat no binayadam atap no di na ninayunan ti presyo na. Awan mo't nga main tinaira na akwartak, maray. Iso aday jay, inutang ko na. Apay nga agreklamo di aglaklako iti pagpapintas. Di ka kadipay nakabayad. Saan ko kit di abay bayadan, Ang umutang ak tumanang. Ay, kasano apa utangan na ka, no di kamot agbayad. Awan nga rod kwartak, maray. Ay, di ka lakuman imutang no awan mo't gayang pagbayad mo. Apay, di mo ka di kayat apumintasak maribanang. Na, saan mo't nga iti kasta, maray? Ang kasanumutan nga, di pagsapulan di tao. Unay kamutan, maray. Imbes asyak ti sakit mo, takumari ka. Angam saan? Tadya aglakla ko ti sakit mo. Anyak ti maipaikukan ka. Ay, Kapitan, ireklamok ni Nana Toyang. Adda inutang na ngam di mo't agbayadan. Ay ada pa managnak mo nga ada inutang nakan ka. Wen, Kapitan, adda pinirmaan na. Hitak man. Daytoy, nabayagan nga inala na dayta, Kapitan. Malalata paayabak ni Marito yan. Agsubli kayo itong bigat, Tagsasango kayo dito barangay hulwan. Sige, Kapitan, katagyaman na. Nasao kanyak ni Parenteng, en reklamo da kakanaw, di barangay hall. Oray mano a reklamaw, awan bibiyang kaw. Sika, tiyaw awagan da at tiway ngagbayad. Apay, di ka mabayin. Anya ko mati kabayin ka? Ayat mula nga da pagpulagin mo di tarupam, imutang kan. Uskul rupa kaki dia. Anya ka batang, imbes asyak nga asawam ti kanunungam, dayjekit din a babae ti maskan kanunungam. Kasano a kanunungat ti madinga aramay, saan aga puta asawa ka tuyang, kit konsinsyeng kamutain. Ay madia, Awan nga rod pagbayad kaw. kita pa nga may imutang ka, no awan mo't pagbayad mo. Ita, naurnungan kan iti utang. Kasano itan, Maray? Nagreklamo mo't aglaklako iti pagpapintas. Apay, mabalin ay apus-pusundak no talagang awan pagbayad ka. Ay, amangan no ipabalod na ka, Marituyan. Mabalin ay ang ipabalod dak, gapulang iti basit nga utang ka. Angam kasano apautangan da ka no agdinamag adi ka agbaybayad iti utang mo. Oray didak pa utangan, awan na sakit bakrang ka. Ay, madi ati kasta kapanunutan ti may sa anak ka utang. Ay, pasensya. Ang awang nga rod pagbayad ka. Anyangay nga raw karamitan. Natangkang ti kinatiyo di nanatuyang, idi nakasarita. Ipeteng na adi na kanubayadan ti utang na. Ay, kasta nga ro ti ibagbagana.
Ay, kasanungatan ti trabaho jay tao. Kat dayjay laka no ti pangnamnamaan na. Sapay nangina ta kumpleto gayam aset inala na. Pimintas nga agpaisaw. Ngam agparikot ni tataba daw. Tadi na mo tulungan ijibang kagda. No natangken ti ulo na. Adda karbengan jay nakautangan na nga agdarom. Kapilitan na kasta ti mapasama. No di nalata kaya ti agbayad. Ay, kababain ti makautang iti pagpama at laeng. Naimbag kumaan no bagas ti inutang na. Saan mat tapagpapintas na laeng? Awan lat dinar aramidon. Unay kat ni nanatuyangan aya. Pimintas ti rupa na. Ngamaday, ti kaunggan na. Win nga rod nagturad nga imutang ang di namot bayadan. Agsango gaya bon tay aglaklako iti pagpapintas ken ni Marituyang kapitan. Ay, wen kagawad. Paayabak ni Marituyang tasong bata na tireklamo dakan ko na. Adda ka di nagpinirmaan da? Ay, adda. Nailan na di dyan nga utang ti inala na pagpapintas. Kada aglabas ti bulan, kahit ada anak na. Kasano no di nalata bayadan, kapitan? Adakan ko na. No ijay ilit ti pagsangwan da. Naunday ti gundaway apadagbayad na. Ngam di namat ngamin bayadan. Isuan na suron, di nakautangan na. Isu nga imay, dito'y barangay hall. Maray, madlaw at talaga tinagbaliwan ti langam Pimintas ka at talaga. Ay namaray, agyamanak iti panangidayaw mo iti kinapintas ka. Iso nalaeng, taagsango kayo kanon iti